Kini so an pasdailay ya hinibatoman hinigusan ka syobogan tinnununak isayo am tumihoro inka kaidaan kusan nuka saisiat ka tatini hinobang hinigusan rai syobogan kusan siniho ka bunga kusan好来买hini阿然东河社区发展协会那是啊巴外兰本hini民国人干摩爱达多热那ino am tumnun那是啊沙罗inka kaidaan ima haidaila ka buhol tinal umah kusan ka hinobang rai syobogan nuka saisiat isa siro ka 长艺100年am pakita na siya ka tinun na kini pinakita ka hahila am tabin rai labado hailas matol hahila isa kusan liman am sidahila so maiya hiya imaminoa ka tinun makaidah lima minta hini kusan ka tinun no ka kamatumnun isa hini talata kita kusan hini ahad ran kamatumnun na siya ka hina alam. Pasdaay kusan nuka saisiat sapang ima subay kakawadan. Rosa tinal umah munhal pasdaay, lampet tinal umah munhal hini am sumaton. Hini hat tinal umah am sumaton nila. Isa kusan rai labato aha ilas ima wadwat pasdaay ila. So ang pasdaay la, kusan saisiat inukay hiba ka syobogan, aw munda di marawak. Sanabi haidayla munaspat tinal umah, kusan saisiat ukiking haila ka kiniiyahan, rai kinasasangan ukaila ka kamatumnun. Kitaan hini ka kapatawaw numtumnun kikas pengan nakaramil atila. Saisiat tumalamila am sanabi, am kumim nakaray mahusail hini ka kapatawaw numtumnun. Isano ahatawan ininunak am tumnun aha hini ka syobukan. Nakini am tumnun am sumiho ka pungah maiwan am mahrahrang ki tatini am kumim ikakaidaan imahaw kaila hini ka hinin horo. 织布很辛苦啊，所以大家慢慢会要凋零啦。现在我们就是要来学。会要失传。马娟秀kusan say ahatawan imapakita sinli haydayla kabuhol tinal umeh ka syobukan kusan hiyanay ni ka Feng Tianfu ni siya tinun ma nuka raytawan sinli hini ka syobukan. Isa nila say siyat maad-adam hini kusan am sumli ka kiniiyahan kas pengan subaw hatomal isamak lima kumihim hini ka kinahat hini ka syobukan. Haidayla rosa tinal umah hini haran rai mai kusan 东河社区发展协会那siya pangarutun hini ka mingkuringan rai kinasasangan minsakla sakla hini kusan ka hinubang rai syobukan isa taturo ila amnak inutumnun. Nasiya pinrarutun haida lampad kakaidaan tinun hini rai lampad ha kabuhol tinal umah kusan tinun no katatini. 海大inaxkan hini rai 台湾大学kusan 人类学博物馆，都imat inaro ka tauya，ki nuka saisiat kusan tatini 高德胜、高阿金、冯阿林及冯天福，那些新力来到岸海大多ka ratang，ki supat ima inaro ka tauya，isa sarol ka tinun no ka tatini kusan hinubang，dinama. Nak ino hini kusan ka sinulang kakaiban isa am sarol tumnun kamatumnun haida lampad ka mingkuringan ima ain hahal。前2年培训了大概30位左右，那我们从这30位左右去挑了大概将近10位左右的学员进到这一班来做传统服的一个制作。可是在这么短的时间内，比如说你3、4个月要去把一件衣服织出来。其实对他们来讲也有难度，比如说有些根本原来技术就不纯熟，那怎么办呢？所以我们那时候想了一个策略，就是采责任制的。我给你这张图，这张服装的资料，你就是要把这件衣服做出来。每一个人负责一件，你就是一定要把衣服做出来。所以呢，大家都，就是一方面是责任，一方面是说他也觉得有那个使命。哇，长辈好有智慧，真的很有智慧。凭想象，竟然可以织出这么漂亮的图案出来。真的很不简单，以前都没有看过。对，我没看过啊。真的好漂亮啊！一看到我就好喜欢。我心里面想说，我一定要挑战它。 Oki kusa kamatumnun ukay siya horo. Ana haysani ray hito kusan katatini. Lasiyama ukay siya horo. Ima haydaila kabuhol tinal ume hini ray syobukan ka hinubahang kipunga. Ana ima siya horo. Lasiyama ukikshakla hini kusan hinubahang kipunga hini ka imi. 赛夏族的位置，一直是从清代以来就在番界，他们当时设的番界的这个边缘，甚至常常被切成两边，一半住在界内，一半住在界外的。所以其实他们跟外界的接触很早，那经常有外来的物资进来，赛夏族是接触最早的，所以我相信布料应该也是，所以布料取得的容易，可能也造成了织布的技术比较早流失，这应该是一个很重要的原因。像我们可以看服饰的整个一个分类，像有挑花，就是背后整个都是挑花，那原因就是祭典，因为是圆形状的一个就是螺旋状的一个形态，所以矮人矮灵会在后面看我们的一个服装的一个，就是每个家族去展现的一个不同。但是因为就是前面讲的，它技术失传了，所以后来祭典服装这个部分，就是有挑花的服装，几乎都只在祭典穿。一般我们在工作的时候都是穿苎麻，就完全是苎麻的服装。 Uki kingha ka kawadan ki aruma sinreho sa uwan no kasaysiat ang pastaay mauki kusa sapang hini am sisia ananaw isa nakara ang pakayda ka kin umahuis ki lataay. Muay ay belen no ka kin iiyahan no ka aroma isa no kasaysiat ka kin iiyahan yo hupayatomal lasya kumita nanaw am nakino pasial ka hatawan. Sa uwa ray-ray hini am tumnun ka kaibaen yo hupayatomal pauka ka hahila. Isa humawan hayda uka ka syobukan ka hibaen ma nakara ukiksubay hatomal. Isa saysiat yo sarolila ka muto ka hiniba. 我是在南投雾社赛德克长大的。那当时其实因为小时候我就接触到赛德克的妇女在织布的这个部分，所以在小时候很习惯去听织布的咚咚声。但是后来我其实70年从雾社回到了南庄，我反而在自己的族群里面听不到织布的声音。所以但是因为我们那个时候都没有感觉到织布这个在我们自己赛夏的文化已经失传了，所以当我参加71年，我参加第一次人生中第一次的巴斯达爱，那时候我们在剧场里面已经看不到所谓的传统服装。 Kusan saysiat ukay tasilotor hini ka kapatawaw numtumnun. So pastaay ma yo ukikaban ima humiba ka syobukan. Isa ray kinas asangan ki tuiya maad adamila hini ma abu atomal kusan ka kaspengan nakara amil atila. Lasya ma ada adam umitol hini harahan numtumnun. Pasaturo kaming kuringan hini ray kinas asangan. Paspeng ka kinahat no ka imararaham. Minsala am sumiho hini ka hinubahang kusan biwa. 刚开始看到赛夏有了雷女全省传统歌舞比赛，10大族一起比，那时候就用毛线织出那个雷女的，没办法织很完整啊，只要有那个雷女纹，就像这样，哦，去跳我们全省第一名。他们说我们的服装很特殊，没看过这个纹。那时候开始，我们赛夏族就代表雷尼纹是代表赛夏的服装。 Kamatomnon hi atatosi 徐年之，ima hayday la mun sabisyo aha o hasab tinal umah. Siya say papas, ima hinray hiniray walo kusan yanay no kasay siyat. Ray lampado ha kabuhol mun may kaspat tinal umah siya taturo tumnon. Isa siya am tatil hahal kasay siyat, kayda humiwa ka syobukan di maainola am rawak. Ni siya hati a ha sinais isa am sumiho ka hinubang biwa. Hinigusan sapang ima al-alihan ki tinun no katatini. Ni siya kapinatawaw, muay ahat tinaluma hini ang pastaay, kitaan hada kasay siyat, humiwa ka syobukan, hinubang hinigusan ka biwa. 后来到后面服装慢慢增加，是因为要区别汉人跟我们自己族群的一个区别性。后来找到一个规范，就说你必须穿服装，服装哦，只是服装这件事情才可以进到祭场。所以我们可以在当时民国70几年初的时候，你可以看到各种不同的服装进去，然后最多可以看到就是可能就是日月潭，可能就是乌来会卖的那种服装，好，他们会去买，然后大家就是区别嘛，啊，大家根本不知道传统这件事情啊，毕竟它断层已经有100年的一个历史了。 Kakaidaan say lamsong ka say siya so am di ma raramaan pastaay ma manrahan. Isa ima di ma pastaay ma hahil ka say siyat ki pitpida ima raram. Belela, kay dahila ka kapaydidaan, saklaan no ka imahabahan. Say wahor la siya ma say horoila no ka say siyat am pastaay. Hay sa nila, may susuaw habaan ka maiyeh muay ain hahal. Isa say siyat ma ma at adam. Amnak inok paksakla no imahabaan. Kumita hinikusan sapang kakaspangan no ka say siyat. 那时候开始，譬如说，就是像苏丽老师、风徐年之老师，他们这些本来就有一些基本的这个织布的技术能力的人，然后把图文再现。从那时候开始，人数并不是那么多。那这一次的活动，我觉得最大的意义就是它带起了一批新的一代的年轻人。不但认识织布的工艺技术，也自己真的亲身实践，甚至透过织布技术，更深入的体会了赛夏的历史文化的一些精彩的部分。 Lampad kamatumnon la siya ain hahal, am tumnon lampad hinikusan sapang ka kaibahan shubukan ka saysiat, isa sipakita hiniray kakitaan kusan 长艺100年。Nakini ang pakita ka imahaban, hini hahila, ray kinasasangan ka kurkuring ki tatini mamuay ilasabe hiniray raramaan, kusan ka rutunan ka kakrangian ka saysiat. La siya say horo, hini aha sapang imasubal ka pinaydida. 织布对我来说真的是很遥不可及啊，不可能的事情啊。因为娘家婆家也没有人会织啊，然后。 Lalawatayin hi to yu mei, kusan yanay no katitiyon say raramaan. Siya ingkakaidaan inukay tumnon. Tabin kamunhal muay ain hahal tature am tumnon kakaibaan. Syahpi hat nal umah ka kinilwais. Ni siya tinun minisala hinikusan ka syobukan. Isama pak-as-asila hinikusan ka hatawan ka hin adam. 不容易就终于织出一件传统服了，当下我真的好感动哦，真的落泪，连开车回家我都一边掉泪。我真的，哇，掌声鼓励！我老公说，那次他对我最不看好，他说你做得到吗？对，然后他就说，织到了一片织品的时候，问我真的吗？是你织的吗？是。对，然后给了我一个大大的拥抱啊，我说好，我真的做到了，你很棒，加油！现在的传统服这样看来真的很美，从那个最传统的这样看，是我会加油啦。我心里会很单纯，是想说，希望有一天我能够织给家人穿，就这样。 Nonak purausi maieh su kumita ma purausi uye. Ha ima sarol ka tinun no katatini ka kaibaen. Pak es es rai kinas asangan in ad adam no ka syai siat. Ma syai huruila hinusan pinay dida no ka tin iiyahan. Nakini kinilwais no ka kamatumnun. Haida ka inain hahal no ka syai siat. Hini kusan imaw ka ila hini ka kapatawaw num tunun. Yo kaida hila mailad od am tasilutor. Ni ukaya tau pinatulutor.